Kedang ka rak kal lai, vancung pennak cu nan chungah um ti. This is amazing for me. Luke le Matthai chung Bible pathum te kan rak zoh hna lai. Pathian pennak kawl hmasa law Pathian pennak le a felnak kawl hmasa zeidong vialte kha pek chih nan si lai ti. Mirang nih at to you ti a rak i at cang, a um cia cang. Vancung pennak thilri vialte kha na neih khawhnak thil zeizong vialte kha na neih chih khawhnak dingah zeidah na herh? Vancung pennak na herh. Vancung pennak, Pathian pennak kan ti lengmang mi cu atu kan chim lengmang Thiang Thlarau a tang hin kan van rel hna la. I almost shocked. Hi Bible pathum ka hmuh bak han Matthai ngan 12 27 in 28 nannih nih nan ka thawh i khuachia ka ṭhawl khawh hna cu Beelzebul nih ṭhawl khawhnak nawl a pek caah a si nan ka ti. This is Jesus talking. Zei bantuk ah miracle a tuah cuahmah mi ah khan Jesuh nih a chim hna. Zeitindah te Jesuh i miracle vialte hi miracle a tuahtu Beelzebul khuachia bawi nih a bawmh caah hi pawl miracle hi a tuah khawhmi si an ti. Cucu Jesuh nih a leh hna i Beelzebul ṭhawlnak Beelzebul khuachia pa ṭhawnnak in hi thil ka tuah hna lo ti. Khuachia ṭhawl khawhnak a ka petu hi Beelzebul si loin Pathian thlarau a si ti. Khattalei chim ahcun khuachia ṭhawl khawhnak a petu hi Beelzebul si loin Thiang Thlarau a si ti khawh si. Khattalei chim ahcun Beelzebul si loin Pathian pennak a si ti khawh. Khattalei chim ahcun Beelzebul si loin Pathian thlarau a si ti khawh. Khattalei chim ahcun Beelzebul si loin Jesuh amah thlarau kha a si ti khawh. A tangah hin a van nolhmi cu nih cun Pathian pennak cu nan sin a phan cang ti kha Pathian pennak kan aupi lengmang mi hi zei si lo. Jesuh nih nan sin a phan cang Pathian pennak cu a timi cu Thiang Thlarau hi nan sin a phan cang ti kha a fianter ti. Kha buai ding um lo, a piang tuk. Jesuh nih vancung pennak cu nan sin a phan cang ti. Khattelei chim ahcun Pathian pennak cu nan sin a phan cang ti he ai khat. Kaan zei in dah khuachia ṭhawl hna? Pathian ṭhawnnak in. The power of Lord, the power of God. However, Pathian ṭhawnnak a ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam, Pathian Thlarau a ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam, Pathian kutcak a ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko. Cucaah Pathian pennak cu nan sin a phan cang ti kha a langhter ti cu Thiang Thlarau kha nan sin a phan cang ti kha a langhter ti kha si ko. Kha vancung pennak kong Jesuh nih a chim te. Ka zawn ah hin a tang ah hin ka van kal rih lai i Luke a ngan 17 a hme pakul in 21 ah hin Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeitindah Pathian pennak cu a tlun lai tiah an hal. Kha vancung pennak kong an hal. Farasi pawl nih khattelei chim ahcun Thiang Thlarau kong an hal. Khattelei chim ahcun Pathian Thlarau kong an hal. Ai khat bak Pathian pennak, vancung pennak timi hi. Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo ti. Who is talking? Jesus is talking. About what? Thiang Thlarau kong a chim, vancung pennak kong a chim, Pa Thlarau kong a chim. Pathian pennak cu hmuh khawh in a ra lo. Ahohmanh nih zohhmanh khika a um khi, khika a um an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu ti. Kha Jesuh nih thiang vancung pennak cu khoidah um ti, na chungah um ti, ka chungah um ti. Thiang Thlarau nan hmuh khawh maw, hmuh khawh lo, Thiang Thlarau cu hmuh khawhmi na um lo. Thlarau a si ve caah khoidah um ti, nan chung um ti, kan chung um ti, ai khat bak. Vancung pennak cu nan chung um ti le Pathian pennak cu nan chung um ti cu ai khat bak. Bawipa Thlarau cu nan chung um ti cu ai khat bak. Hika lio Jesuh amah nun rih caah Jesuh Thlarau a chim rih lo. Amah Thlarau ṭhiamṭhiam amah kal hnu ah Thiang Thlarau kha zeitindah min pek si ṭhiam? Jesuh Thlarau an. Pat sik ah mah he chim kai tim. Thiang Thlarau tu kan chim lengmang hi Jesuh Khrih i a aiawh. Vancung pennak i a aiawh. Pathian i a aiawh. Representative te solo intro ah tam tampi part 1 and part 3 ka chim cang. Kha cucaah ka zawn ah hin Matthai ngan paruk a hme 33 ah a van nolh rihmi cu but seek first the kingdom of God and his righteousness ti and all thing will be add to you ti. Pathian pennak le dinnak cu kawl hmasa u law thil dang vialte zong kha chap chih nan si lai. Mirang ṭhan salai i ka kip ah zoh tikah at a ti. Ai tel chih cang. Na van naih bak ah khan thil dang vialte na naih chih dih. Zeicah zeizong vialte a neitu kha na chung ah nung thlarau in. Let me repeat. Thiang Thlarau na van neih te bakin cu Thiang Thlarau cu zeizong vialte a neitu si caah zeizong vialte kha amah sinah a um chih dih. Cucaah seek first the kingdom of God ti kha talei holh chim ahcun Thlarau biathli lei chim ahcun vancung pennak le dinnak kawl hmasa u ti he ai khatmi bia cu zeidah si? Thiang Thlarau hi nei hmasat u. Thiang Thlarau hi kawl hmasat u. Kawl u law nan hmuh lai. Kawl u ti cu a um ciami na neihmi na thlaumi kha na kawlmi si cu. Na kawlmi cu a um ciami do na kawl cu. Um cia lomi na kawl lo, um ciami na kawl. Cucaah Thiang Thlarau hi pek ciami si. Na zum lo. Na kawl duh lo, na nei duh lo tikah na neih lo si ko. Cucaah pa tuan in pa tari tiang zong thlacamnak kan neih lengmang kha Thiang Thlarau na neih khawhnak ding caah na co khawhnak ding caah um ciami si. Hei te hal hmanh khi hau lo. Nate a halnak ding kong hal in neih khawhmi a si caah nan theih bal lo caah te kan in halter hna i kan hal piak hna kha si ko. A neitu cu kan Pathian ṭhiamṭhiam si ko, amah ṭhiam, amah thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko. Cucaah ka zawn ah Matthai ngan paruk 33 ah Pathian pennak le a dinnak tu kawl hmasa tu law zeizong vialte pek chin an si ko lai ti khattelei sullam in cun Thiang Thlarau hi nei hmasa tu law kawl hmasa tu law cu Thiang Thlarau nan neih tikah cun zeizong vialte cu nan i neih chih ti he khan ai khat. Kan Pathian sunparnak ca so glory to God, glory to God. Cucaah Thiang Thlarau nan chung um caah Thiang Thlarau biakinn nan si. Pathian Thlarau nan chung um caah Pathian biakinn nan si. Vancung pennak cu nan chung um tikah vancung pennak i a biakinn cu nan si ṭhiamṭhiam ai khat dih biafang dang i a hman bia kha si. Okay, a dang ka rak kal rih lai. Pathian umnak biakinn. Pathian cu khoika dah um? Sunday nai pumhnak biakinn ah khan um lo. A um lo ti sullam cu zeitik hmanh ah um lo ti ka chim duhnak si lo. Ka khin zungzal in um lo Sunday nai pumhnak biakinn ah khin. Sunday nai pumhnak biakinn khi Pathian biakinn si lo, nangmah biakinn le keimah biakinn si. Zei bantuk caan ah Sunday kan i pumh caan ah Ṭha tein rak ruat. Thawhlawm thlacam in kan fial i kan i thawh riangmang i na cathiang ah na kan ti bantukin ka biakinn ah na cheuhra cheukhat rak pu na ti bantuk kan rak put te bia dawh dawh kan hmang i thla kan cam. Tu zarh tiang kan hnu zarh tiang thlacammi Khrihfabu kan tampi rih la tiah ka zumh. Sunday nai pumnak biakinn khi Pathian umnak biakinn si lo. Nangmah le keimah pum hi ṭihzah awk taktak, upat awk taktak Pathian umnak biakinn taktak cu si. Kha cucaah te thawhlawm thlacam hna i kha pawl a hmangmi lengmangmi nih khan ṭha tein rak ngai. Pathian biakinn hi zeidah a si, khoika dah um? Ti ka zawn Mirang holh van hlan ta ning law does not live in temple made by man ti. Pathian cu minung kut i sermi biakinn ah um lo ti. A tanglei hi kan van zoh thluah lengmang lai. Cucaah Pathian nih kut in sermi nangmah le keimah san nei kan i pumnak biakinn kha um loin kut in ser lomi thlarau in bilhmi amah thisen i cawkmi hi pum tu ah hin um ti kha fiang. Pakhatnak Exodus a ngan 25 a hme pariat. Biakinn pakhat an ka serpiak lai i cuticun an lakah ka um lai ti. A um maw? A um nain zungzal in a um lo. Puan thlam an sakpiak, cuka cun a kal i a va chawnh hna i a chuak ṭhan. Zungzal umnak biakinn nan ka sakpiak la timi si lo. Zungzal umnak biakinn a timi cu nangmah le keimah pum tu hi si. A tanglei hin kan van rel te lai. Cucaah cun Exodus a ngan 25 a hme pariat i Moses sinah biakinn nan ka serpiak lai timi cu puan thlam te hna. A hnu bik rak tangmi cu zei? Jerusalem temple. Cu Jerusalem, Jerusalem temple Pathian biaknak an hmanmi minung biakinn cu Jesuh nih nithum ah ka hrawh lai i ka tho ṭhan la ti a chimnak kha a tlingmi si cu. Cucaah kut i sakmi biakinn hi Pathian zungzal umnak ah si loin amah nih a cawkmi nangmah le keimah pum tu hi zungzal i umnak ding caah ai thimmi zungzal umnak tu cu a si. Hi kut i sakmi pawl cu zungzal umnak si loin chikkhat te a rak kan chawnhnak ding caah chikkhat te kan va biaknak ding caah minung ca sakmi biakinn tu an si. Cu biakinn cu an chungah si loin an lakah a um. Mirang nih dwell a hman. D-W-E-L-L dwell. An lakah si an chungah si lo. Cucaah Mirang nih shelter an ti i sanctuary ti. Zungzal umnak an si lo. Shelter timi cu umnak ta te khi si. Vai dornak. Chikkhat te va umnak cucu Mirang shelter sanctuary timi cu forever an si lo cucu ai dangnak. Cucaah kut i sermi biakinn Sunday kan pumnak cu shelter menmen sanctuary menmen chikkhat te kan Pathian an lak i rian va ṭuannak ding an lak i vai show up nak ding menmen kha si ko. Zungzal umnak ding tu cu na taksa nangmah le keimah pum tu hi si. Lamkaltu a ngan 17 a hme 24 in 26 tiang na rel ahcun Pathian cu van le a cung i a ummi thil vialte a sertu, vancung le vawlei bawi a si i minung sermi biakinn chungah a ummi a si lo te. Mirang nih minung nih kut in sakmi inn ah a ummi Pathian a si lo te. Cucaah na kan van theih dingmi cu na pum le keimah pum tu hi zungzal umnak si i biakinn tu khi cu chikkhat te um thainak ding i sakmi a si lo ti kha van i fiang hna sih law thla kan cam tik hna khan kan thlacam hi van thleng hna sih. Thawhlawm thlacam kan cam tik hna khan kan thawhlawm thlacam kha van thleng cang hna si te. Khi nai pumnak khi nangmah le keimah caah Sunday ca kan sakmi si Pathian umnak inn a si lo ti kha van i fiang hna sih. A dang kal rih lai Revelation Biathlam a ngan 21 a hme pathum ah Pathian umnak inn cu minung hna sinah um cang ti kha Pathian umnak inn cu minung hna sinah um cang te khatalei chim ahcun biakinn nan ka serpiak le cu kha cu an lakah kum la timi kha kha ka ah khan an lakah kan lakah um ti loin kan chung tu ah minung chung tu ah umnak ding kha kan Pathian nih a thlen cang ti kha fiang. Glory to God. Ṭha tuk hringhran. Korin kuat nih a ngan paruk a hme 16 ah hin kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si cu ti. Kha Pathian biakinn cu kut i sakmi kha si loin kanmah tu hi Pathian biakinn kan si ti. Let me repeat. Kut i sakmi biakinn ah Pathian um ti loin minung hna sinah a um cang a ti caah Korin kuat nih a ngan paruk 16 ah hin Paul nih zeitindah a ṭial? Kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si cu. Pathian hrimhrim nih ka mi hna sinah ka umnak inn cu ka sak lai i an sinah ka um lai. Kanmah cu an Pathian kan si lai i kannih cu ka mi an si lai ti. Hi bang han plural kanmah a hman cu hi. Kanmah cu an Pathian kan si lai ti. Kanmah a timi cu zei atu i ka van chimmi pawl vancung pennak Jesuh Thlarau Thiang Thlarau kan timi kha kanmah a timi cu thumkomh Pathian hna kha van chuak te. Tampi ka chim cang ka Pathian kong ah thumkomh Pathian. Pathian cu thumkomh Pathian lawng si lo a duh zat in millionaire in ai check kho transformer ai tuah kho. Baibal chungah thumkomh Pathian Trinity lawng a langhter sawsawh bia a si. Kha cucaah nangmah le keimah hi zei biakinn dah kan si? Pathian biakinn cu kan si ti. Pathian biakinn kan si. Mark a ngan 14 sawm a hme 57 ah minung sakmi biakinn hi ka ṭheh lai i minung nih sakmi a si lomi biakinn nithum chungah ka sak ṭhan lai tiah a chim kan thei tiin lih an puh. Aho kong dah an chim? Jesuh kong an chim. Jesuh nih an nih uanthlar tukmi Jerusalem temple kum 46 an rak sakmi Jerusalem temple rak sak kum 46 dawh an rauh aw. Kum 46 cu kan i Laimi hna cu ti kan nung ti lo. Ka pa hi zu a ding tukmi si le 45 kan thi ta. Chim duhmi cu thi biak nan sak ahhin minung pakhat an nunnak a liam manh cang tluk sau i an rak sakmi an rak upa tukmi an rak thianhlim tukmi cu Jesuh nih ni thum ah ka ṭheh lai ti chim duhmi cu ni thum chungah vawlei tang kum ka tho ṭhan la timi ka chim duhmi si cu. Hi biakinn nih nan i ruanthlar tukmi kum 46 an rak sakmi biakinn ah hin zungzal ka umnak ding a si lo caah zungzal ka umnak ding tu ah vailam ah ka kal lai ni thum ah ka dirh ṭhan la timi cu si cu. Cucaah tunai i a cung ka van relmi biathlam ah Pathian nih a umnak inn cu minung hna sinah a ṭhial cang. Pathian cu kut i sakmi inn ah a um ti lo. Khoi ah a fapa man nih a cawkmi nangmah le keimah pum tu hi biakinn cu si. A dang pakhat a bawmtu ka rak rih lai. Mark a ngan 14 a hme 57. Le Johan a ngan 2 19 21. Jesus answered them, Destroy this temple and in 3 days I will rise it up. Mah hi nikhat ah hrawk u law nithum ah ka tho ṭhan lai ti. Chim duhmi cu nan hrawhmi biakinn hi nikhat te nan hrawh man ah nithum ah ka bilh ṭhan lai ti. Zeicah zungzal i umnak ding ah. Peter sinah khan zeitindah thim hoi kha tang ka rak kal ti lai Peter sinah amah Jesuh kan chung i thlarau umnak kong ah. Peter zeiti kha lungtum Peter kan ti cang lai i nangmah sinah Khrihfabu ka bunh la ti kha. Chim duhmi cu minung sakmi biakinn ah khan si ti loin nangmah sinah chat ka bilh la tinak si ko cu. A dang pakhat donghnak ah Jesuh Khrih zumh awk tlak a simi cu Pathian inn a zohkhenhtu Fapa a si. Cu inn cu kanmah hi kan si ti. Glory to God, glory to God, a ṭha tuk hringhran. Hebru pathum, Hebru a ngan pathum a hme paruk. Jesuh Khrih zumh awk a tlakmi a sining cu Pathian inn a zohkhenhtu Fapa a si ti. Jesuh hi Pathian inn a zohkhenhtu a si ti. Pathian inn cu zei? Na pum le ka pum. Na pum le ka pum in ho zohkhenhtu? Jesuh nih a zohkhenhmi. Zeitindah zohkhenh? A thlarau in na chung ka chung a um. Amah cu pa orhlei kam ah ṭhu. Stephen nih Pathian sunparnak a hmuh i van a zoh i khoidah hodah a hmuh kha Jesuh a hmuh. Khoi ah a pa orhlei kam i a dir kha hmuh. A ṭhut kha a hmuh. However, ṭhut or sit or stand or dir or however, Jesuh cu khoidah um a mipum kha pa orhlei kap ah van ah pa sinah ma pa sinah. Asinain kan pum chungah a thlarau in a um. Cucu atu i Thiang Thlarau kan chim i a kan pekmi cu a si. Na pum hi Pathian biakinn si, na pum hi Thiang Thlarau biakinn si. Aho nih dah a zohkhenh? Jesuh nih a zohkhenh. Cu Jesuh a zohkhenhmi cu na pum ka pum hi a si, cucu Pathian biakinn cu a si. Amen, amen, glory to God, glory to God. A dang kan zoh rih hna lai. Pathian nan chungah a thlarau in a um. A hlan ahcun an lakah a um, an chungah um lo. Patria tampi ka chim cang. On them, upon them, rest them ti an lakah rak din ta Bawipa Thlarau. An cungah rian rak ṭuan ta Bawipa Thlarau, Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam. Asinain atu tu cu kan chungah a um cang zungzal in. A hlan i pawl cu chikkhat te rian rak ṭuan ta te le mi repeat ka chim lengmang thleidan zia thiam na sia tu tu cu kan chung an um. Hika zawn ah hin a tangka mare tala nan chungah ralkap bantuk in a um ko ti a hau. Kan chungah ralkap bantuk in ummi cu zei? Pathian thlarau ralkap he a tahchunh. Kha Laitlang kan ralkap pawl kha zeidah nan tuah kha meithal he nan um zei ah kan Laitlang nan veng Nan meithal he kan thingram nan veng. Cu bantuk zong Pathian hi ralkap bantuk tahchunh tikah kan chung um tikah a kan ven, hriamnam he a kan ven. Zei pawl chungin khuachia hna phung chungin harnak kan petu ding pawl a ra dingmi pawl khan a kan ven ralkap bantukin. It's amazing. A um sawsawh lo kan Pathian in thlarau in a kan um hnawh tikah ral a kan ven piak. Zephaniah a ngan pathum a hme 17. Bawipa nan Pathian cu nanmah kha him tein umter awkah nan chungah ralkap bantukin a um ko ti. Amen, amen, glory to God. Zeitluk mi van ṭha dah kan si. Thiang Thlarau neimi kan van a ṭha tuk. Pathian Thlarau neimi kan van a ṭha tuk. Bawipa Thlarau neimi kan van a ṭha tuk. Zeicah vengtu kan nei? Khoika kan chungah a um? Kan kalnak kip ah a um ve. Kan ih ah a um, kan thaw ah a um. Cucaah tu Thiang Thlarau na herh cu na zawt tik hna Thiang Thlarau na herh cu. Harnak na ton tikah Bawipa Thlarau na herh zeicah cu nih cun an zohkhenh la, an kilven la, lam an hruai la. Vengtu dingah a kan pek. Bawmtu dingah a pek. Vengtu dingah kan chungah a um. Bawmtu dingah kan chungah a um. Zohkhenhtu dingah kan chungah a um. Efesa ngan pahnih a hme 22. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih a thlarau in an um hnawhmi inn ah ser nan si ti. Pathian nih a thlarau in a kan um hnawh. Jesuh nih a thlarau in a kan um hnawh. A tang ka rak kal te lai. Thiang Thlarau nih a kan um hnawh. Thiang Thlarau a neimi nih, Bawipa Thlarau a neimi nih, Jesuh Thlarau a neimi nih, vancung pennak a neimi nih. Thiang Thlarau i um hnawh na duh ve maw? Pathian Thlarau i um hnawh na duh ve maw? Thlacamnak kan rak nei rih hna lai kan dinak ah te. Khe dang ka ri lai Johan kuat khat a ngan pathum a hme 24. Pathian nawl a ngaimi paoh cu Pathian kha an chungah a um i an chungah Pathian kha a um. Pathian nawl a ngaimi paoh cu Pathian kha an chungah a um ti. Khatei holh chim ahcun Pathian na chung a um lo caah biachia chia na chim lo. Pathian na chung um lo caah mi ṭhatnak na hmu kho lo ti kho. Pathian kan chungah um ti kan hngalhnak cu thlarau a kan pekmi thawng hin kan hngalh. Thiang Thlarau na neih tikah dakaw Pathian nawl neih khawh si. Pathian nawl ngaih khawh si he aw. Pathian thlarau na neih tikah dakaw an petu thlarau cu na chung a nun tikah amah nawl cu ngaih khawh a si. Ezekiel 11 le 36 ah thinlung thar thlarau kong a cung ka van rel ka tangah ka van rel thlu lo. An chungah ka um lai i zeiti kha keimah nawlbia zulh in an nung lai an Pathian ka si lai ti cu. Chim duhmi cu kaa zawn ah van pehtlai Johan a ngan kuat khat a ngan Johan kuat khat a ngan pathum 24. Pathian kan chung um tikah cu ummi thlarau nih cun a nawl ngeih khawhnak a kan pek. Pathian nawl ngeih na duh maw? Pathian thlarau na herh. Pathian nawl ngeih na duh maw? Thiang Thlarau na herh. Pathian nawl ngeih na duh maw? Jesuh Thlarau na herh. Pathian nawl kan ngeih khawhnak dingah kan herhmi cu Thiang Thlarau cu si. Peter kuat khat a ngan pali a hme 14 ah hin Khrih zultu nan si ruang i serhsatnak nan inn ahcun nan caah lunglawmh awk a va si dah. Cu nih cun Pathian Thlarau kha nan chung a um ti kha a langhter. Wow! Serhsatnak na inn kin hnai aw Pathian Thlarau kan chung um ruangah daw si cu. Atu kan hnu thla hrawng, kan hnu zarh hrawng i tu zarh hrawng i a linsa ngaimi cu pastor te lahkhah pek le pek lo kong le he pastor te an in ṭhuat hna. Zeiruangah nan chungah Thiang Thlarau a nun caah a si. Nan chungah Pathian Thlarau um caan in serhsat hna. Let me repeat. Serhsatnak nan ton kha pastor te zei ruangah Pathian chiti thuhmi nan si ruangah an in hnahchuah hna i nan thang an in chiat sawsawh hna bia nan zeihmanh poi lo. Evangelist pawl nan zeihmanh poi lo. Ministry neimi hna nan zeihmanh poi lo. Thangchiatnak nan ton kha zei si ti kan pawl nih nan chungah Pathian thlarau a nun caah Thiang Thlarau nan chung a nun ti kha a langhter. Bawipa Thlarau nan sinah um ti kha a langhter. Chiti thuh nan si kha a langhter. Bawipa nih thimmi Khrihfabu ca nan si kha a langhter ti he ai khat. However, a chimtu pawl kha zaangfak deuh an si. Pastor chiatnak a chimtu deuh kha an caah te ṭhalo deuh. Pastor tu kha Pathian rianṭuan nan si ngaithiam hna u. Evangelist ministry neimi ngaithiam hna u. Kan nih cu Pathian rianṭuanmi kan si te. A kan thangchiattu pawl kha an fian ve lo ruangah understanding an neih lo ruangah si ko. Ngaithiam hna si te ke dang ka rak kal rih lai. Johan an kuat khat ṭhiam a hme 4:13 ah Pathian chungah kan um i Pathian cu kan chungah um ti fiang tein kan hngalh cu thlarau a kan pekmi hi si ti. Kha Jesuh nih thlacammi a zeiti kha Johan a ngan 17 ah khan ka Pa na chungah ka um i ka chung an um bantuk hin kan chungah an um i a chungah ka um ve pakhat an si khawh ve nak hnga ding ca thla ka cam ti kha Pathian chungah kan um i Pathian cu kan chungah um ti fiang tein kan hngalhnak cu thlarau a kan pekmi ah hin a si ti Johan kuat khat a ngan 4 a hme 13 ah. Pathian na chung um ti fiannak cu Thiang Thlarau an na neihmi tikah Pathian na chungah um ti fiannak cu Jesuh Thlarau na chung um tikah Pathian na chungah um maw? Here we go. Hello, Thiang Thlarau na nei maw? Hello, Jesuh Thlarau na nei maw? Hello, vancung pennak cu nan sin a phan cang te Jesuh nih. Kan sin a phan cangmi vancung pennak cu na chungah nung maw? Luke 17 ah vancung pennak cu nan chungah um te. Vancung pennak cu a pha cang ti. Zei tuah dingah a rak phak, khoika um dingah a rak phak, na chungah um dingah ka chung um dingah a rak phak. Cucu cu na nei cang maw ti? Korin kuat hnih a ngan pathum a hme 17 Bawipa Thlarau a umnak hmun paoh ah luatnak a um ti. Kan chat ah luatnak um lo zeicah Bawipa Thlarau um lo. Na chat ah Sunday nai pumnak ah mi an luat man luat lo zei ruangah Bawipa Thlarau um lo. Zei he dah lo Thiang Thlarau umnak poah luatnak a um. Jesuh Thlarau umnak poah luatnak a um. Bawipa Thlarau umnak poah luatnak a um. However, ka chim duhmi cu Bawipa Thlarau ti cu khatte holh in Thiang Thlarau. Bawipa Thlarau umnak poah luatnak a um. Thiang Thlarau umnak poah luatnak a um. Bia na luat khawh lo, video chia zohnak, holh chia chia chimnak, mi thangchiatnak zia na luat khawh lo, na chungah Bawipa Thlarau um lo ti fiang ve. Na chungah Thiang Thlarau um lo ti fiang ve. Thiang Thlarau biakinn na si rih lo ti fiang. Bawipa biakinn umnak biakinn na si rih lo ti fiang. A dihnak ah thlacamnak kan nei ṭhan lai te dang rak kal i Exodus ang 29 a hme 46 ah hin keimah cu Bawipa an Pathian an sin i um awkah Izipt ram in an chuahpitu hna ka si kha an hngalh lai ti. Pathian nih a man pek in an cawk hi zei ruangah kan chungah um te dingah. Pathian nih leidip chungin an khamh hi zei dingah kan chung a um te ding. Khattelei chim ahcun Laitlang in sifahnak ram in an chuah i Malaysia an kuat hi zei ah nangmah he rian ṭuan dingah na sin um dingah na pum kha amah sunparnak hman dingah na tangka kha amah sunparnak hman dingah na kuli hlawhmi kha amah caah sifak ngakṭah bawmhnak ding caah Laitlang i an chuah i US an phakter, Canada an phakter, Australia an phakter, Europe ram an phakter. Hi vialte hi tinhmi a nei cu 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 zei ah na chungah um i a Pathian na si i excuse me na Pathian a si i amah he rianṭuanṭu ding tuahṭi dingah dawkaw ram kan ram sifaknak in ram ṭhatnak ah an kuat hi si cu. Israel pawl kha sal chung a chuah hna ti khan zeitikah an Pathian si dingah anmah sin um dingah an chung um dingah an lak i khuasa dingah. Cucaah sifahnak in ram rumnak ah kan chiah hi kan Laitlang zohkhenh dingah ti nuhmei ngakṭah harsami zohkhenh dingah dakaw dawla umnak hmun ah kan phakter hi si cu. Hakai a ngan pahnih a hme panga ah hin Egypt ram in nan chuah i nan sinah biakamnak ka tuah bantuk khan nan sinah ka um ko, ka thlarau in an umpi ko hna tiah ṭih hlah u a ti. Kha. Cucaah kan umnak kip ah Europe ram kan umnak ah a thlarau na kan umpi khoi kan chungah Pathian biakinn nan si kan tinak cu cu Thiang Thlarau biakinn nan si tinak cu zei amah a bak kha a thlarau in kan chungah um. Cucaah ṭih hlah u, ṭih hlah u a ti lengmang. Pathian kong ah khan Pathian nih ṭih hlah u tiah Bible Jesuh a chimmi 60 Bible 65 hrawng sermon ah ka van thlah cang Pathian kong ah. Ṭih hlah u, ṭih hlah u kan ti lengmang zei ah kan chungah an um an thlarau in. Jesuh nan cungah daihnak um ko seh ti Jesuh an sinah um ruang a si cu. Pathian nih ṭih hlah u kan ti zei kan chungah thlarau in um ruang a si cu. Chanrelnak kuat hnih a ngan 32 a hme pasarih. Ṭhawng law nan ralṭha ko, an sinah um mi mibu cu ṭih hna hlah u. Nan lung zong dong hlah u, zeicahtiah a ngan deuhmi pakhat an sin i um lomi kan sinah a um ti. Khattelei chim ahcun an chungah um lomi kan chungah um. Khattelei chim cu an chung i a nung lomi kan chungah a nungmi um. Cucu zei? Thiang Thlarau. Cucu zei? Bawipa Thlarau. Cucu zei? Jesuh Thlarau. Cucu zei? Vancung pennak. Cucaah raltu mi kan si ah, Khrihfabu rianṭuanmi kan si ah, ministry neimi kan si ah, evangelist kan si ah, pastor kan si ah, pawcawmnak rianṭuanmi kan si caah kan chungah a thlarau in um caah kan umnak kip ah um. Kan kalnak kip ah um. Biaknak tampi nan neih lomi, an neih lomi kan neihmi te um kan chungah. Cucucu chikkhat te ummi si maw si ti lo, a zungzal i um dingah hi vawlei nun chung vialte um dingah dawkaw cucu ummi si cu.